Mi can deal wid it anyway. Nuh bother show off yuhself. Go turn police, a dat. Nuh bother show off yuhself. Yuh hear what, sir? Don't show off yuhself. Don't show off yuhself. Hey. Yo. Joe, yuh know better, Joe. Go on up here. They don't want to have a good time in Jamaica. Go on up here. They always try to spoil it. They always try to spoil your time. Huh? We're not doing nothing wrong. If you wanna buy some ganja, it's legal. Hey, yuh see if yuh continue so. Yuh see, hey, yuh see if yuh continue so. Yuh see, as di next night mi see yuh, yuh can't. Mi nuh work a night again, 'cause gang war a go on. Mi nuh want dem shoot mi, huh? Don't show off yuhself. Joe, allow mi a tell yuh work a night again, Joe. I'm working, I said, I kill you, I kill some bloodclaat people now. Yuh feel, man? Boy, humble self. Yuh feel, man? Yuh nuh play thing now, man. Mi nuh work a night again, man. Yeah, mi bredrin still, yuh know. But look at the, what? Mi nah look no friend fi yuh. Mi nah look no friend fi yuh, mi a batty boy. Back up. Then yuh can't talk to. Yuh can't talk to. Touch mi now. Ah, yuh look at mi. Yuh right there when mi go touch yuh, touch mi. Yuh can't talk good fire, somebody. After mi a show yuh respect, yuh go on at mi. Then when mi a bloodclaat touch yuh. Touch me! All right, touch mi now. Good, sir. Well, nuh bother diss mi, man. Mi seh if yuh feel like yuh bad, come. I mean, I'm not bad bloodclaat. Mi nuh bad and yuh bad. Come touch mi then. Mi nuh seh yuh nuh bad. Good, sir. Stop it talking and come touch mi. Come, man. Come, man. Come, come touch mi. Yuh just spoil mi video, man. Yuh just come here, sir. Come up further and come touch mi. No, look at her. Mi nah look no friend fi yuh. Let mi